Hujan deras disertai angin kencang mulai terjadi sejak pukul 14.25 waktu Indonesia Barat. Hujan angin setidaknya melanda 3 titik lokasi, yakni di kawasan Pakualaman, Baciro, dan Gunung Ketur. Akibatnya sejumlah pohon tumbang bahkan menimpa sebuah gudang milik warga di kawasan Pengok, Baciro, Gondokusuman, serta pohon tumbang di Gunung Ketur, Pakualaman. Selain itu, dari data BPBD Kota Yogyakarta, kejadian hujan angin menyebabkan dahan pohon beringin yang berada di Jalan Sultan Agung atau depan Pura Pakualaman mengakibatkan kabel PJU putus.